Къестаер ю, дуьне хазлур ду. Стигала кхийдаш делалур ду лаьмнаш. Дуьне хаздан ас хӀун дуьтур ду? Сайна тӀехула тӀаьххьара лесташ гаьннаш. Бода чехош Ӏуьйре йогӀур ю. Стигала дарий цӀарца серладоккхуш, адамийн даг чохь ас хӀун дуьтур ду? Дера тӀаьххьара сайн цӀе йоккхуш, адамийн даг чохь ас хӀун дуьтур ду? Дийначара тӀаьххьара сайн цӀе йоккхуш. Ас далхийна иллеш хьалхур ду. И так далее. Ну, он как человек с юмором ездил везде. Отдыхал, конечно, было очень много. Он с детства учил разрешённо. Для нас были всегда запретные темы. Были такие обсуждения с детства, что в этой жизни. И своим примером, уверен, мы не оправдали, наверное, Со везначу хьомсар бӀаьргаш лоьхуш. Шайн могашалш тое, шайн догӀмаш иман чӀагӀде. Даккхий ду алий, паргӀат ма довла. ПаргӀат довлий. АллахӀ Дала шайна совгӀатана делла долу хастам бе, Делаца йолу юкъаметтиг нисъе. Шайн могашалла тое. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.